breath away. Showed me the right way, the way to lead. You filled my heart. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly jana kımmatly mekkendeşler, kadırlı musulman tuğanlar. Mana bugün Allah'ın mümkünçülük berip, kecha jaqında töre sayılık ötünü az kamsız bolğan üybelerge pratikte tarqatdyk ele. Mana bugün Allah subhanahu taala qoldop, Allah subhanahu taala jardam berip, Allah subhanahu taala özünün merimi, ırayımı menen mümkünçülük berip, Karavan ayıl hökümetine az kamsız bolğan üybelerge pratikte tarqatdyk. Uşul işke jardam bergen bir tuğanlarımızdan Allah subhanahu taala razı bolsun. 10 kabun bergen ağabız var, Allah razı bolsun. Az sadaka turroddul bala sadaka bütkül balilerdi qaytarat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün kutlu hadisinde davum hazratım sadaka. Siler özüңөрдүн оруңарды sadaka menen darılagıla. Jana ошондой эле Peygamber kutlu hadisinde siler кыпынчалык болса дагы sadaka берип өзүңөрдү, үй бүлөңөрдү тозоготунан сактагыла деген. Allah subhanahu taala ушундай жакшы иштерди кылганга баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. I feel so lost at times, now I'll be with you. Allahumma salli ala sayyidina Mustafa ala habibika nabiyika. From wrong taught me to strong, need you more than ever, ya Rasulullah. You came in the hour of need. You filled my heart with love. Is to be with you. Allahumma salli ala sayyidina Mustafa.